Ya, propaganda. Ya, no, power, se lo, lo voy a abrir, ponlo en mi vez. Recuerda, dile que se lo peinen, que se lo peinen para poder que se escuche bien. Sí, sí, probando. Hello, hello. Hello. Sí. Testing, yes. Bon dia, felis djaranson. Mi ta wak hopi fashionable people awe y nos ke yama boso tur danki pa boso presencia aki na e impresionante y majestuoso Joya by Iberostar Aruba. Bon bini na e conferencia di prensa oficial di Aruba Fashion Week 2025. Nos ta pasa e palabra na prome luga pa e director di Aruba Fashion Week, señor Angel Leon. Masha danki Elizabeth, masha danki a tur pa bin. Mi ta bay switch pa español, asina nos por reach tambe nuestro mercado latino tan importante. Así que les agradezco a todos y cada uno de ustedes por estar acá. Estamos muy honrados pues de tener estos super aliados este año, como lo es pues el Joy Aruba by Iberostar, este hotel recién inaugurado de ultralujo, que tiene unas instalaciones tan espectaculares pues como las que estamos viendo. Por supuesto, nuestros partners desde el primer año del 2016 que arrancamos juntos con la Autoridad de Turismo de Aruba, Departamento de Cultura, ahí con nuestro amigo Junior Arens, quienes pues, junto a nuestro plan hemos apoyado pues, a todos los diseñadores locales y talentos y mentes creativas de Aruba para su internacionalización y para mostrarlos también afuera y lograr que lleguen a diferentes latitudes. Y por supuesto, pues Ronchi, un fashion icon de aquí de Aruba, que nos acompaña en esta oportunidad por segundo año consecutivo y de lo cual estamos pues muy agradecidos también. Bienvenidos a todos. Muchísimas gracias. También le queremos informar que después de que cada uno de nuestros panelistas hable, inconscientemente mi a pasa pa spañó. Despues ku kada un di nos panelistanan hiba palabra, e diferente prensanan ku ta deseá di hasi entrevistanan individual por kanalisá esei dor di mi. Mi ta pasa palabra e ora pa señor Arnold Lelanchon, e GM di Joya Aruba by Iberostar. Muchas gracias, Masha danki. Bon dia a todos, bon bini. Igual que Ángel voy a pasar al español, que será un poco más fácil. Entonces, yo quería en nombre de Iberostar, de todo el equipo de Joy Aruba, decir que es un verdadero placer darles la bienvenida a nuestra casa, que hoy se convierte en el escenario de uno de los eventos más esperados del año, que es la Aruba Fashion Week. Nos sentimos profundamente honrados en ser la sede social, la sede oficial de una celebración que une creatividad, talento y cultura y que proyecta Aruba al mundo como un destino vibrante, lleno de inspiración y de estilo. En Iberostar creemos en el poder de las experiencias auténticas y en esos momentos que conectan a las personas con la esencia de cada destino. En Joy Aruba nos enorgullece abrir nuestras puertas a iniciativas que reflejan la diversidad, la elegancia y el espíritu innovador de esta isla tan hermosa. Aruba Fashion Week no solo celebra la moda, celebra la belleza del talento humano, la colaboración entre culturas y la fuerza de la creatividad como motor de transformación. A través de ese evento, de eventos como este, fortalecemos nuestro vínculo con la comunidad y contribuimos al crecimiento del panorama cultural de Aruba. Quiero felicitar sinceramente a los organizadores de la Aruba Fashion Week aquí presente por su pasión, su visión, su compromiso en posicionar Aruba en el panorama internacional de la moda y también al Departamento de Cultura, a ATA, por su apoyo incondicional de siempre y sobre todo a vosotros también por estar aquí con nosotros hoy en día. Masha danki y bon bini a Joy Aruba. Masha danki, señor Lelanchon. Al manera ku Angela a indiká, Aruba Tourism Authority ta un partner klave den e realisashon di Aruba Fashion Week for di e promé aña i awe nos tin e plaser di tin huntu ku nos señora Ivelisse Simon di parti di Aruba Tourism Authority. Sí, masha danki. Den nomber di ata nos tambe ta sumamente orguyoso di ta un parti brinda sosten un biaha mas na Aruba Fashion Week. Aruba Fashion Week ta un evento ku ta atraé tantu atraé talentonan lokal komo internashonal, diseñadornan renombrá, pero tambe diferente medionan di komunikashon global ku ta pone Aruba den e spotlight mundial. Nos sosten ta basá riba e kompromiso pa promové Aruba komo un isla vibrante kultural i tambe ku kreatividat úniko. E partisipashon di markanan renombrá i tantu nos huntu ku nos talentonan lokal ta reflehá e diversidat ku Aruba tin pa ofresé. Aruba Fashion Week ta un oportunidat pa mustra nos identidat, nos kreatividat, pero sigur tambe nos hospitalidat den un públiko diversifiká. Nos ta sigur ku e evento aki lo kontribuí na e promoshon kontinuo di Aruba komo un destinashon pa esnan ku ta buska eksperensianan úniko i outéntiko. Nos ta invitá klaro un i tur pa asistí i sostené e desaroyo kontinuo di moda i kultura na Aruba durante Aruba Fashion Week 2025. Danki. Masha danki, Iblis. Bo un entidat ku sigur ta rekonosé e potensial di Aruba Fashion Week pa promové nos talentonan lokal ta Departamento di Kultura Aruba i awe nos tin huntu ku nos señor Junior Arends. Danki. Di mi parti tambe un felis mainta na tur partners como tambe miembronan di prensa, tur esnan presente. Pa nos como Departamento di Cultura sigur ta un placer pa por ta akinan presente na un evento emblematico cu ta continua elevando moda, creatividad y innovacion na nos isla. Aruba Fashion Week sigur ta sirbi como un plataforma poderoso pa promove y sostene e talento excepcional di nos diseñadornan, modelonan y creadornan local, mientras e ta fortalece e vinculo entre cultura, arte y industria creativo. Esaki no ta solamente un evento di moda, sino un celebracion di identidad, creatividad y colaboracion. Ta inspirante pa mira profesionalnan sobresaliente di Aruba y di region presenta nan vision, pasion y talento riba pasarela cu orguyo. Departamento di Cultura ta orguyoso di sigui brinda su apoyo na e evento cultural y artistico aki, reconociendo su papel crucial den desaroyo di e sector creativo. Aruba Fashion Week ta consolida su posicion como un vitrina internacional, creando oportunidad pa nos diseñadornan y artistanan pa amplia nan horizonte y inspira un generacion nobo di talento. Nos ta invita un y tur pa forma parti di experiencia aki vibrante aki cu lo tuma lugar aki cuatro siman. Departamento di Cultura nos ta compromete pa sigui apoya e iniciativa cu ta celebra creatividad y ta proyecta Aruba como un centro di inspiracion y expresion cultural. Un biaha mas, danki y nos ta spera boso tur aki cuatro siman durante Aruba Fashion Week 2025. Un biaha mas, danki. Masha danki señor Arends y nos ta saved nos star, nos local star for last cu bosonan Ronchi de Cuba. Bon dia, bon dia. Pa mi ta un honor pa ta forma parti un biaha mas di Aruba Fashion Week. Pa prome biaha aña pasa mi a participa como designer y mi a keda encanta cu e produccion, cu e calidad di e evento, cu e cobertura di prensa local como tambe internacional y mi ta haya cu definitivamente e ta un plataforma cu Nos na Aruba mester apoyá pasobra Aruba Fashion Week ta duna oportunidat na nos diseñadornan lokal pa nan por subi e plataforma internashonal. Trahando ku ku Angel, ku ful e ekipo di Aruba Fashion Week tabata super nice, ku Chacha i Informa Models di Colombia tabata un eksperensia super nice. I p'esei e aña aki ora mi a wòrdu aserká mi a bisa di biaha sí. I kuminsá konseptualisá e kolekshon ku nos ta bai presentá aña aki ku ta unu ku ta yena mi di hopi amor i hopi orguyo. pasobra e coleccion ta un dia na Aruba. Y boso mester ta akinan na Joya pa Iberostar december 13 cu ta e dia di mi show pa boso mira kico segun ami ta un dia na Aruba. Danki. Masha danki Ronchi. Sigur sigur nos lo t'ey pa pasobra nos ta hopi kaweta pa wak kiko bo ta bin nobo kuné. Pero pa lokual ta trata e ticketnan nos tin diferente opshon i un ku sigur mi kier rekomendá ta e 4 day pass. Asina bo por biba e experiencia completo di Aruba Fashion Week for di su kick-off party te cu e closing sunset soiree caminda tur cos ta bay ta tumando lugar aki na Joya y esaki bo por ta bo por hayele ta obtenibel a traves di eventbrite.com pero tambe e ticketnan fisico ta disponibel na tur e Citgo stations rond di nos isla como tambe na Trash by Ronchi. Ademas di nos partnernan, nos tin tambe otro partnernan hopi aprecia cu ta acompañando nos awe, ke men boso ta liber como miembronan di prensa pa acerca nan y tambe entrevista nan di e pakico nan ta kere den e proyecto aki di Aruba Fashion Week. Y pa tur e miembronan di prensa nos lo ta suministrando boso cu un press kit como tambe un link pa asina boso por procesa boso acreditacion pa dia di e evento. Un biaha mas, masha masha danki pa boso presencia. Si na e momentonan aki tin algun pregunta, boso ta liber pa haci esaki. Bon dia. Un pregunta, unda e show mes lo bay tuma lugar? Where is it gonna take place? Damari, un pleasure to see you. Likewise. Como siempre. Damaris nos ha permitido, después de muchas conversaciones y mucha insistencia, nuestro gerente general aquí del hotel nos permitió hacerlo nada más y nada menos que en el lobby. Así que esto donde están ustedes pisando ahora mismo, hasta la pantalla de allá, será todo nuestro catwalk. Pues, con un venue tan bonito, no tuvimos necesidad de transformar mucho, sino sencillamente técnicamente colocar el tema de iluminación, de la producción, de las sillas y básicamente, pues, esto es una pasarela natural y este gran salón será el gran venue del evento. Es importante decir que la zona de cima la denominamos el Brand Experience Hall y porque allí tendremos también activaciones de las diferentes marcas que nos acompañan este año, como por ejemplo lo son Chivas Jewelers, como por ejemplo las marcas de Paco Rabanne, de Carolina Herrera y de la mano de Peña, así como un sinfín de marcas que estarán con nosotros ahí, que las pueden ver aquí en las pantallas. Así que la idea, como bien dijo Arnau, es ofrecer una experiencia realmente notable a todos los que nos visitan y que, pues, se vayan con una impresión, pues, no solo de la pasarela, sino de toda la experiencia de los 4 días de evento. Super, gracias. Algun otro pregunta? Mi kier añadi na e contesta di Angel cu en berdad esaki ta un novum pa Aruba, caminda cu bo ta tuma un espacio manera lobby di un hotel, pero no cualkier hotel tampoco. Y manera cu el a bisa, asina bunita caba cu bo no mester haci nada na dje y ta bay hopi acorde cu e Fashion Week nan rond mundo cu ta tuma un lugar, por ehempel, un museo y ta haci di dje un catwalk. Ke men esaki tambe ta sumamente interesante, ta forma parti di e experiencia di Aruba Fashion Week. Mi ta invita un y tur pa pasa na arubafashionweek.com pa einan tin explicacion detaya di cada un di eventonan for di djaweps 11 te cu diadomingo 14 y tambe e diferente eventonan manera no ta solamente e desfile, pero tambe e activacion di diferente marcanan, ta e fiestanan cu nos tambe tin y asina tin entre tambe e showroom tambe, cu ta hopi importante pa nos enfatisa esey. E showroom ta e oportunidad caminda tur hende por cumpra locual cu nan ta mira ariba e pasarela. Si bo gusta un chemise, si bo gusta un tas, bo por bay y bo por cumpr'e. Ke men hopi pendiente pa esey tambe. Si no tin mas pregunta, un biaha mas hopi danki pa boso presencia awe y keda pendiente pa lo tin hopi mas informacion den próximo dia y siman di Aruba Fashion Week. Un dushi dia pa boso tur.